Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, hnub no ces kuv thiab kuv tus niam laus thiab kuv tus nyab peb tuaj mus ncig ua si na, yuav tuaj taug kev ua si, tuaj saib lawv lub tab laj tsaus ntuj thiab. Ces lub no yog lawv lub tab laj tsaus ntuj na, lub tab laj tsaus ntuj nyob rau hauv Luam Phaj Npas no. Ces thaum tsaus ntuj ces lawv yeej taws teeb ntsa paug zoo nkauj thiab cov tib neeg lawv tuaj ua si mas coob tshaj plaws li na, zaum puv nkaus cov tog hauv no txhua hmo, mas cov neeg yeej coob coob kawg li os. Lawv sau tias tab laj kas khwm no yom. Ces lawv ua xab phob yam tsaus ntuj xwb, ces peb tuaj lub hnub ces lawv tsis ua na. Yav tsaus ntuj mas lawv tuaj muag cov khaub ncaws no ntau ntau puv nkaus txoj kev uas peb taug no li na, qab kev qaum kev yeej teeb pawg lug li. Ces lawv yeej muaj txoj kev no thaiv kiag tsis pub neeg caij tsheb dhau mus los li na, ces tsuas yog teeb khoom muag rau cov neeg txawv teb chaws tuaj mus ncig ua si yav hmo ntuj. Ho lub saum no yog lawv lub pais xa nis na, lawv lub pais xa nis Hmoob Luam Phaj Npas. Peb taug kev tom no ces peb yuav mus nce saum lawv lub coos Vaj Phu Xim na. Txoj kev tom no ces yuav mus rau saum lawv lub coos Phu Xim na. Ces peb mus tom no, txoj kev pais tom daim paib xiav xiav tom no na tsoom phooj ywg, yog lub tab laj xaub, tab laj xaub hauv lawv hoob no, lawv txoj kev tom no los tas na. Qhov no ces yog lub tab laj xaub hauv lawv hoob no, muag khoom txhij khoom txhua na, muag tej khoom toj siab los yeej muaj na. Ces peb los yuav dej haus qhov no thiab, peb los yuav dej haus qhov no tag ces peb ncig saib lawv tej khoom no. Ncig saib lawv tej khoom no tag ces los rau lub tom no thiab, lawv mas coj muag khoom zoo nkauj tiag tiag li na. Lawv tej khoom tej saw zoo nkauj, tej npauj zoo nkauj li na. Peb los saib saib xwb os. Coj nej mus saib lawv cov npauj seb zoo nkauj npaum li cas. Lawv muag zoo zoo nkauj, lawv muag txhij ua txhua li na. Zoo nkauj tshaj li, tej khub nkauj nkauj ntxawm xwb. Peb kuj pais tau los pom lawv tej hab muag khau muag khaub ncaws zoo nkauj kawg li. Peb lam nyob lub hoob npas no xwb twb tsis tau tuaj ncig li os. Hnub no yog ib hnub uas khoom khoom, peb thiaj li tuaj ncig na. Peb tuaj ncig ua si mas lom zem kawg li thiab. Txawm tias peb peb leeg xwb los yeej lom zem kawg li. Qhov no na, txoj kev pem hauv no ces kuj yog ib lub vaj muaj chaw ua si thiab, kuj tham tham tias ib pliag ntshe los peb yuav mus ncig hauv no. Ces peb kuj nce txoj kev nce mus saum roob Phu Xim na, nce mus los tseem thaij los rau hauv no thiab zoo nkauj thiab dav kawg. Ces peb kuj nce mus txog saum los kuj muaj ib qho chaw rau neeg tuaj nyob zaum ua si, peb zaum mas tuaj cua laj ntxiag xwb. Xuas ntau cov tuaj ncig ua si no ces ib txhia kuj yog Hmoob Nplog yom, ho ib txhia kuj yog Hmoob txawv teb chaws, los yog neeg txawv teb chaws xwb na. Lawv thiaj nyiam nyiam tuaj nyob ua si zaum lam cua li no na. Thaum no ces peb kuj nce lawm, peb thiaj li nce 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 mus txog saum qhov no mas yog lawv qhov chaw sau pib na. Sau tib, wb mam los sau tib. Nce tuaj txog ib nrab no ces kuj sab sab lawm, kuj ua ib qho chaw so rau saib tej tham xaj hauv thiab tej zej zos hauv. Ces peb mus yuav pib, qhov no peb mus yuav pib ces peb yuav npaj nce mus lawm saud ntxiv na. Neeg luag ces nce qhov no los saud, Phu Xis mus saib Phu Xis saud ces ib leeg 5000 kib na. Lawv kuj siab zoo thiab, peb tsis muaj nyiaj ne ces peb muaj nyiaj loj lawv tsis muaj nyiaj rov, lawv kuj tias yog li ces lawv sau peb ob leeg xwb no yom, tab sis mas peb kuj tias yog li ces peb mam li them kom tas no ces peb kuj kom li los, peb kuj rov qab them kom tag peb daim ntawd na. Muaj 5000 rau no ha. Ces muab daim khaws daim 10000. Yog. Ib tug 5000. Khaws mus. Kuj sab thiab kuj lom zem thiab na. Rau qhov tias deb kawg nkaus li thiab no, nce cov theem dais no. Peb nce deb kawg nkaus, txoj kev no kav mas theem dais ntau ntau siab siab puag hauv mas peb kuj nce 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 sab kawg li thiab. Ua ntej thaum yuav nto mas tsis yog yooj yim li thiab na, so so ob peb zaug mas thiaj li nto thiab. Nto kiag lawm na. Kuj muag dej qab zib, muag khaub noom lauj, muag tej lawv tas xois lauj, muag paj muag noog tib si na. Cov noog yog lawv muag rau yus yuav coj mus tso. Ces peb kuj ncig mus rau sab tom no. Ces tuaj txog saum no ces saib yeej pom kiag thoob plaws nroog li na. Rau qhov tias nws yog lub roob siab tshaj plaws li, ob lub roob no kuj yog roob Phu Thaub thiab Phu Nas na. Zaj keeb kwm no kuv kuj tsis tau paub thiab, kuj hnov cov laus tham tham rau yus mloog los tiam sis tsis nco qab na. Tab sis mas ob lub roob lub no thiab lub sab nrad no ces yog Phu Thaub thiab Phu Nas os. Sab tim no ces qhov hla mus rau sab tim no mas yog mus rau sab tim Xeem Mem Moos Tsom Phem lawm na. Yuav mus tim lawv lub taj Huaib Khuam ces mus rau sab tim ntug dej no mus lawm sab tid lawm na. Hla rau sab tim dej sab tid na. Tuaj txog saum no mas tsuas tuaj laj ntxiag thiab tshav kub kub heev li thiab. Nyob rau qhov chaw no yog ib qhov chaw zoo nkauj uas tib neeg nyiam sawv qhov no thaij duab zoo nkauj heev na. Tuaj saum no mas pom lub nroog no dav tiag tiag na. Ib tsoom phooj ywg, lub nroog Luam Phaj Npaas no kav mas kuj dav kawg nkaus li thiab na. Sab no tseem yog sab mus rau tom Xeem Nkas los yog tias pais rau hauv Vias lawm, ho yav pem no no ces yog yav uas pais rau pem tshav nyuj hoom, pais rau Npauj Kaub lawm na yav pem no. qhas na, tus no yog kuaj noob qhas xwb. Peb kuj los saib hauv lawv cov mlom na. Qhov hauv no ces nws yog ib qho uas cov neeg tuaj txog saum no ces tuaj pe hawm thiab tuaj rho ntawv thiab tuaj nqa mlom na. Ces kuj yuav los rho ntawv na, kuv tus niam los yuav los rho ntawv, los rho ntawv thiab ob tug mlom ces yog tus daj daj pem no na. Yog tus lawv tuaj thov thov lawv nqa nqa, yog yus muaj hmoo ces yog tau raws li yus lub siab xav no ces yus nqa tau na yom. Tab sis mas kuj tsis tau nqa thiab, peb kuj tsis nqa, peb tsuas yog tuaj rho ntawv xwb, kuv tus niam laus rho xwb na. Ces nws kuj rho tau daim npawb plaub. Ces peb los saib seb yog daim twg na, yog daim pem no. Ces nej cov uas txawj nyeem ces nej mam li nyeem na, seb hais txog dab tsi. Ces peb rho ntawv tas ces peb kuj pais ncig tauj lauj. Peb los ncig nyob rau sab tom no ces los thaij sab tom no rau nej saib na. Zos mas ntau tiag tiag. Peb kuj tsis nqes hauv no, nqes mus hauv no tseem muaj ib qho chaw ua si thiab na. Tab sis mas nqes hauv no rov qab nce rov qab los thiab ces sab sab ces peb tsis nqes. Ces peb rov qab los lauj, peb los no ces peb yuav los mus tsev na, tiam sis mas peb tseem los noj mov. Ces peb kuj los txog na, nqes rov qab los txog hauv qhov qub los. Ua ntej thaum yuav nce mus txog thiab yuav nqes los txog mas sab kawg nkaus li thiab. Lawv muag txhij muag txhua li os, tuaj muag dej qab zib los, muag txiv qaum los, muag tej niag saw los, zom tej kev muag li na. Txawm ntau kuj yog cov neeg txawv teb chaws lawv los ces lawv nyiam yuav na yom. Peb los mus ces peb kuj saib plab thiab ces peb kuj los noj mov na. Peb los noj ntawm lawv lub hab buffet na yom, buffet 19 txhiab toj ib tug neeg na. Ces lawv lub hab no lais kas kuj yog muaj qhaub piaj, muaj fawm thiab muaj qhaub xois thiab muaj qhaub, lawv hais yog dab tsi, yog kuab tiaum na yom, kuab tiaum. Tab sis mas peb los noj fawm thiab noj ib leeg ib tag qhaub piaj thiab no peb ib leeg noj tag ob tag nkaus na, tsau plab tiag tiag. Yog yus noj tau los lawv yeej kav na, tab sis mas noj tag ob tag no xwb ces tsau plab tiag tiag li na, noj tsis taus li os. Sib ntsib dua na.